Halika, papansin ka pag binibidyoan ka, bahala ka. Dalaga ka na, nagtatakbo ka pa. Ha, Emery. Ano ba problema mo? Ang tagal-tagal mo. Okay, tara na, Migo. Tamaan ka dyan, ha. Halika, andyan sila, Minir. Halika na, oy. Kulit mo na, yun, o. Jump! Emerick, venir, allo? Allez, tout de suite, hein? Kaya, ang galing naman ni Emery, ah. Kalang malaglag, ah. Yari ako. Okay, upo. Upo. Aba, hindi na umupo. Magaling na. Ang galing. Galing mo na, anak, ah. Taas-taas niyan. Ay, papadulas pa. Lakas na loob. Wait lang. Wait lang. Antay lang si Papa. Antay kita dun. Taas yan, eh. Okay. Go. No, go. Ano naman ang gusto mo? Ha? Si Tito, oh. Wait lang, ha. Ano naman to si Emery? Emery, oo, malaglag ka. Sinasabi ko sa'yo. Kakagatin talaga kita. Malalaglag ka, nakakagatin pa kita. Gusto mo yon? Okay. Gusto mo yun, eh. Nyari ka lang, eh. Gusto mo, eh. Gusto mo, na? Yeah, well. Gusto mo, yeah, well.